'Cause I am yours and you are mine. 'Cause I am yours, you are mine. Buenas noches, amigos televidentes. Estamos en el momento de meditar, en la sesión de la reflexión. La reflexión del día de hoy nos vino desde la India por el joven Samer Chetali, el cual es fiel televidente de nuestro programa. Nuestro tema, el Príncipe y los sonidos del bosque. Un rey decidió enviar a su hijo a estudiar al templo del gran maestro, debido a que quería que su hijo fuera un joven profesional, un joven de bien para la sociedad. El joven llegó al templo, fue recibido por el gran maestro. Este inmediatamente le dijo que tenía que durar un año en el bosque, escuchando los sonidos. El joven no entendió, pero obedeció. Se fue al bosque. Día tras día escuchaba los sonidos. Pasó un año. Llegó donde el maestro. Él le preguntó: ¿qué escuchaste en el bosque? Escuché el zumbido de las abejas. Además, el agua al caer al río y la brisa de los árboles. El maestro le miró con mucha tristeza y le dijo: tendrás que volver al bosque y poner mucha atención. Se fue intrigado debido a que no entendía qué era lo que el maestro quería que él escuchara. Día tras día se sentaba a escuchar siempre lo mismo. Pero una mañana, sorprendentemente, escuchó algo diferente. Volvió donde el maestro y le dijo: maestro, he escuchado la flor al abrirse. También las hierbas bebiendo el rocío de la noche. Escuché cómo el sol salía. Nosotros, los seres humanos, cuando alguien habla con nosotros, solamente escuchamos lo que sus labios nos dicen. No escuchamos su corazón, no observamos sus ojos para ver si lo que dice es lo mismo que está sintiendo. Vamos desde hoy a meditar esta linda reflexión, a ponerla en práctica. Muchos de nosotros nos ponemos máscara en las caras para no dar a conocer los problemas que tenemos. Gracias a este amigo de la India. Es muy bella la reflexión. Vamos a continuar con nuestro programa. Ahorita te digo. Vamos a reír un poco con los sketchers.